Langsung kan ditelan ke biji-bijinya. Abang udah datang niat kemarin, siapa tahu hajatnya. Buset, apaan barusan udah gua kasih tahu. Apa hajatnya? Ini nganterin majikan gua. Mantan apa, mau masak mau malam apa ini nih? Saya tanya. Buset. Bang, ada siang, ada malam, ada bulan, ada matahari. Kalau bukan lantaran apa dia yang dalam gak bakal dibangun. Dia sama rombongan datang kemarin. Oh, lantaran mpok gua. Lah iya. Emang di sana ada perawat? Kemari. Emang punya mpok. Lah itu mpok gua dia. Siapa namanya? Mpok dia anak. Rumahnya di mana? Ini tuh yang cat warna RT putih. berapa? RT 3. RW-nya? RW 5. Lurahnya siapa di sini? Lurah siapa namanya? Ayo. Ngaku orang sini lu. Oh, lantaran mpok gua. Lantaran mpok dia anak. Abang kagak salah bawa lemari tapi sayang orang kuncinya. Abang kagak salah Bang Dika datang kemari tapi mpok gua udah punya. Ada yang punya. Ada yang punya. Sembarangan lo. Orang kali. Udah Bang, lu balik dah. Ini rumahnya benar. Bener lo. Bener ini rumahnya boy. Kemarin kasar lancong gak lewat mari. Curug kuburan Cina, kuburan Islam gua yang ngaji. Iya cakep. Biar kata orang Podiana udah ada yang punya, tapi kan tetap nih Bang Dika.